beauty parlor te beautician te ka samwa hair stylist no kwa na samtan dina damdoi na Jessica la ki chei fu me loi om ken te kho vela ma samtan no bang tu no sia tempo nga tan sanga chu hoi zo mi na hi zau zau hale man hali je na tan ngai pum to na ham pai biang nang zo sangam na nei hoya mo sam tan thei la hi gya pi thei la hi diaper khek thei la hi ai chi ka dam mi ham pham ke kho vela apa salini ta yid zama ni dam lo tele ka fel lo tawa ka dam lo tawa ki chei fu dewa ki chei zo changa discharge nge te hitamai ka chi le koi lo han chi wai voi adam na ngai voi ka lo chi lam ka lo pite khole dam lo ke ma sam ni tan sak bi le in ngon me adi gala te lu te mo alum du te adam lo te chuma me ma ki sil pe loi te sam tom le